Astaghfirullahaladzim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul tamam kullu salama ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafiina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى مدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جناد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم أسمن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي روحنا مرشدنا الشيخ محمد حسين بن عبد الله بن البنجري وأوصلهم وفرعهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشنا وتغشى من رحمة المغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin. Wa qala Aliyun radhiyallahu anhu, inna awwala ma'uwidha al-halimu min hilmihi anna an-nasa kullahum a'wanuhu 'alal jahili. Wa qala Muawiyah rahimahullahu ta'ala, la yablughu mablagha ar-ra'yi hatta yaghliba hilmuhu jahlahu wa sabruhu syahwatahu wa la yablughu dhalika illa biquwwatil ilmi. Wa qala Muawiyah li Amrin ibn al-Ahtama, ayyur rijali asja'u, qala man radda jahlahu bihilmihi, qala ayyur rijali askha, qala man bazala dunyahu li salahi dinihi. Wa qala Aliyun radhiyallahu anhu, berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu an, inna awwala ma uwidal halimu min hilmihi anna an-nasa kullahum a'wanuhu 'alal jahili. Sesungguhnya yang pertama-tama sebagai gantian bagi orang yang tidak pemarah daripada sifat tidak pemarahnya, bahwasanya manusia seluruhnya menjadi penolongnya atas orang yang berbuat jahil. Kita lagi masih mempelajari tentang hilim, satu sifat yang sangat-sangat terpuji. Tidak pemarah, bukan sekadar tidak pemarah, tetapi tidak bangkit, tidak cepat bangkit emosi walau ada nang maulah kita marah. Lalu kita kawa menghadapi dengan tenang, menghadapi dengan pikiran tenang, dengan kepala dingin, kada melawan, kada membalas. Itu sebenarnya hilim itu isinya adalah sabar. Ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, orang nang hilim, orang nang tidak pemarah, orang nang tidak terpancing emosinya, itu pertama-tama balasan dari Allah sebagai kebaikannya, keuntungannya. Sebelum kena pahala nang sangat banyak, keuntungan nang sangat banyak, itu nang pamulaan didapatkannya. Inna awwala ma'uwidha, sesungguhnya awal-awal yang pertama-tama diberi sebagai ganti, sebagai ganti itu sebagai balasan, sebagai pahala, sebagai upah, al-halimu oleh orang yang halim ini, orang yang tidak pemarah, min hilmihi dari sebab hilimnya tadi, annan nasa, nah ini balasannya nih, balasan yang pertama-tama
keuntungan nang pertama-tama didapatnya sebelum kena keuntungan nang lain-lain nang saling banyakan, bahwasanya manusia seluruhnya, manusia sabarataan, a'wanuhu itu akan menjadi para penolongnya alal jahili atas orang nang berbuat jahil terhadap dirinya. Orang nang biasa menimbulkan emosi tadi itulah itu disebut dengan orang jahil. Dan orang nang biasanya perkataannya katuju mencaci maki, katuju mahina, katuju menyambati, katuju memfitnah dan sebagainya. Walhasil orang nang membangkitkan emosi, maulah kita sarik, maulah kita marah. Nah itu disebut dengan istilah orang jahil. Jadi bukan hanya jahil itu artinya kada beilmu, kada jahil itu dengan kelakuannya. Kelakuan orang jahil nang seharusnya kada mudah berucap mahina akan orang, mencaci maki orang, menyebut-nyebut aib orang. Itu kelakuan orang jahil, maka disebut dengan jahil. Nah ketika ada orang berbuat jahil tadi terhadap dirinya seperti menggibahinya, seperti mahina'inya, mencaci maki'inya dan seterusnya, lalu orang itu kada melawan, orang itu berdiam aja, itulah tadi orang nang halim, orang nang mampu mengendalikan kemarahan, jadinya tenang aja, mungkin inya senyum aja, inya kada membalas napa-apa. Nah napa nang didapat oleh orang nang kada membalas, ternyata sabarataan manusia akan jadi penolong inya. Artinya inya kada perlu membalas karena orang nang akan membalas akan orang nang akan membela inya. Nah itu sudah keuntungan, jadi kita kada usah bercapek-capek, kada usah beuyuh-uyuh menjawab. Nah jika model kayak menjawab, kita berdiam aja karena orang nang menjawab akan, orang nang menyahutiakan, orang nang membela kita. Dan itu sudah keuntungan nang pertama. Jadi ringkasnya itulah orang-orang nang hilim ini, orang nang kada pemarah, orang nang kada katuju membalas, itu barataan orang akan bersimpati. Jadi ketika kita nih disambati orang macam-macam, sudah berdiam aja karena ada aja orang nang akan membela kita, ada aja orang nang akan menolongi kita, ada aja orang nang melawanakan kita. Itu balasan pertama dari Allah. Belum lagi karena balasan-balasan yang lain diberi Allah Ta'ala pahala, dimuliakan oleh Allah, ditinggikan derajat, dibalas surga dan sebagainya. Nah jadi kesimpulannya apa perkataan Sayyidina Ali ini ya sama aja tadi, intisarinya kita disuruh supaya bersifat dengan hilim. Awal-awal hilim adalah menahan marah. Innamal hilmu bittahallum. Kemudian waqala Muawiyah rahimahullahu taala. Lalu kemudian yang berikutnya ini Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an sahabat Nabi juga nah ujar sidin la yablughu mablaghar ra'yi, tiada mencapai seseorang mablaghar ra'yi. Apa itu mablagh? Itu batasan, disebut sebagai sampai ke tingkatan orang nang mempunyai pendapat nang benar, orang nang pendapatnya bujur, kawa dimintai pendapat, itu maksudnya mablaghur ra'yi. Akalnya berfungsi dengan baik, pikirannya tepat, usul-usulnya bagus, kayak itu nang biasa dimintai orang pendapat, diajak musyawarah. Kita bawa bepandiran, berdiskusi. Nah kada kawa mencapai derajat itu, jadi maksudnya adalah kada berataan orang. Kalau kita nih ada masalah napa, lalu kita ada rencana apa, lalu kita mengajak rapat, kita mengajak berdiskusi, kita ajak untuk membicarakan, itu kada berataan orang berhak kita bawa bepandir. Kada nang ayo berataan kita bawa kumpulan, kita rapat itu orang nang penting aja, itu dahulu tuh lah. Jadi makanya ada istilah tadi ashabur ra'yi, ada lagi istilahnya apa, ahlul hilli, ahlul naqdi wal hilli, ahlul masyurah ngarannya. Istilah-istilah itu adalah orang-orang nang akal sempurna, pikirannya sempurna, orang-orang nang akan memberikan masukan sesuai dengan tuntunan agama, sesuai dengan logika akal sehat, itu aja. Namun nang lain, nang kadang-kadang malah luput pemikirannya, dan bila inya kada dipakai sarik pulang. Nah ini orang-orang nang kada kawa dibawa rapat,
Pokoknya bila aku mau usul mesti dipakai, bila kada dipakai awas. Nah ada tuh nang kakak itu kada kawa dibawa irapat, kada tahu salah anlihnya. Nah orang-orang nang kawa dibawa ini dibawa irapat, jaka kisah rapat tadi disebut ahlur ra'i, bujur-bujur akal pikirannya, bagus bujur. Itu kada kawa mencapai ketingkatan itu hatta yagliba ilmuhu jahlahu, sehingga mengalahkan oleh sifat hilimnya akan sifat jahilnya. Maksudnya tadi orang nang kawa bujur mengendalikan emosinya. Dan orang nang kada pernah, kada mudah berucap, apalagi ucapan nang kada baik, apalagi ucapan nang kada pantas. Sifat-sifat jahil tadi, kelakuan orang jahil itu kadanya kada mau tahu umpat, mencaci maki orang kada mau, menyambati orang kada mau, bahkan kebalikannya tadi bila inya disambati orang dan sebenarnya mampu untuk menahan lidahnya kada melawan. Itu tanda orang berakal. Dan orang-orang yang macam-macam itu ia dianggap tadi anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Ini istilah pepatah ini adalah sebenarnya luar biasa amunnya kita perhatikan. Jadi anggap tuh ada satu kafilah. Ada satu kafilah itu artinya rombongan sedang betunggangan. Lalu tiba-tiba aja ada anjing menggonggong. Kita seadanya aja kita paham gitu nah. Lalu ada orang nang betunggangan tadi, betunggangan kuda kah betunggangan unta, mendengar anjing manggonggong, anjing manyalak, langsung inya turun dari tunggangannya. Lalu inya menghadapi anjing tadi betingkawong juga kayak anjing, lalu manggonggong juga. Pintar kadakah? Berarti kada berbeda orang itu lawan anjing. Kayak itulah tadi tuh orang nang melawan nih orang jahil sama dengan jahil juga. Yang jadi amunnya bepada kada jahil tadi pintar cerdas, yaitu kada mau melawan nih, bila inya berlawanan hukumnya sama aja. Jadi bila nang ada dianggap tadi anjing manggonggong, itu kafilah kada mau umpat manggonggong, kafilah tetap berlalu. Nang penting kita sudah ada tujuan hidup kita, buat apa melawan nih, buat apa melayan nih. Kada mau tuntung-tuntungnya, apalagi orangnya sudah keras kepala terdahulu, biar dipadahinya kada mau menerima juga, biar kita kisahkan, kita jelasakannya tetap keras seandainya juga bangalih-alih melawannya. Dan biar aja disambatinya macam-macam tadi kayaknya ada aja nang membela akan lawan kita. Dan bahkan berataan manusia kulluhum annasu kulluhum a'wanuhu sabarataan orang kan menolongi kita. Jadi sabuting tadi itulah orangnya kawa hilimnya, kawa mengalahkan jahilnya, orangnya kada emosian, orangnya akan berucap sesuai lawan akal pikiran nang sehat. Apabila inya kada sesuai, lebih baik inya berdiam aja, inya kada melawan. Nah itu sabuting, itu nang kawa dimintai pendapat. Kemudian nang kedua, hatta yagliba juga adalah sabruhu wa sabruhu syahwatahu. Sabarnya itu kawa mengalahkan syahwatnya. Orang nang mampu sudah mengendalikan keinginan nafsunya. Keinginan nafsunya di bidang napa aja nafsu atau kawa menahan. Bilanya nafsunya tadi hendak tetapi itu kada bagus, inya kawa aja menahan nih. Ya terutama syahwatul batni, syahwatul farji, dua macam itu tah. Syahwatul farji itu ini bukan hanya kemaluan aja, mampu menahan pandangan mata, mampu menahan diri daripada pekerjaan yang kada pantas. Iffah ngarannya toh, yaitu di situ bersifat dengan iffah. Nang sabuting ini tadi bersifat dengan hilim. Jadi sabujurnya intisarinya apa nah? Intisarinya dua macam ini juga, mampu menguasai quwwatul ghadab, mampu menguasai quwwatus syahwah. Nah, dua buting itulah hanya seseorang itu dianggap sempurna, dianggap nah pengarannya tadi dianggap mampu lah menguasai diri ngarannya sudah. Nah, adapun orang nang masih kada kawa itu berarti masih tunduk lawan nafsu lagi, itu pendapat-pendapatnya kada kawa dipegang sepenuhnya, karena pendapat-pendapatnya, pemikiran-pemikirannya itu masih banyak dicampuri lagi lawan nafsu.
Nah, jadi walau kadang-kadang pina bagus pendapatnya, cuma sebenarnya ada di balik pendapatnya itu ada udang di balik batu. Nah kayak itu karena nafsu masih masuk. Nah, ada pun orang nang bujur-bujur murni tah nang tulus ikhlas bersih kada ada apa dasar masukannya dasar untuk kebaikan, tidak ada pamrih apa-apa, itu orang-orang nang sudah kawa menguasai syahwat, orang-orang nang sudah kawa menguasai ghadab. Gitu. Jadi luar biasa, inilah luar biasa tuh di situ ada ikhlas di situ juga. Ikhlas itu kan tanpa pamrih. Lillahi taala bujur. Karena hanya nah kayak ini bagus kita minta pendapat lah tadi. Ada orang misal kisah benar aja pang lah, ada orang betakon lawan seseorang kayak itu aja. Seseorang ini betakon tentang maksudnya hendak melamar seorang perempuan. Jadi ulunnya ada keinginan hendak babine lawan si fulanah itu, nah kayak apa menurut pian? Lalu ujar sidin kada bagus menurut aku kada usah. Macam-macam alasan-alasan panjang lebar alasannya. Jadi kada jadi. Sekalinya beberapa hari kemudian sidin nang berdatang nang melamar. Maksudnya apa? Yaitu tadi pendapat-pendapatnya karena masih diselimuti oleh nafsu lagi. Kada kawa dipegang sidin, jadi pina-pina bagus benar nasihat, sekalinya ada udang di balik batu, kada memberiakan orang, sekalinya seorang nang hendak. Itu maksudnya tadi napa inya ada lagi napa syahwat. Dan seterusnya tuh, atau karena ada marah, ada ghadab lagi, lalu lain kena ada hiri dengki dan sebagainya. Itu masuk aja tuh di dalam hilmu jahlahu ini tadi. Jadi seharusnya ketika kita memberi pendapat jangan ada emosi napa apa, jangan ada pamrih napa apa, berataan sesuai lawan akal sehat. Dan ini sulit, kadang-kadang orangnya sendiri kada sadar bahwa di dalam pendapatnya itu ada masuk tadi nafsu ngernya tuh, baik nafsu syahwatul ghadabnya atau apa ngernya ada ghadab atau ada syahwah. Wala yablughu dzalika. Kada kawa mencapai nang dua macam itu kada kawa kita ini menguasai quwwatul ghadab bujur-bujur, kada kawa kita menguasai quwwatus syahwah bujur-bujur illa biquwwatil ilmi, kecuali dengan kekuatan ilmu. Kekuatan ilmu itu sebenarnya kekuatan nang ketiga nang quwwatul akal. Jadi kita ini kan diberi Allah tiga kekuatan tadi tuh, quwwatul ghadab, quwwatus syahwah, quwwatul akal. Quwwatul akal ini harus diberi nutrisi nang sebanyak-banyaknya, yaitu ngaran nutrisinya adalah ilmu. Cahaya nang sebesar-besarnya, jadi sehingga melihat ini sampai model jaka kaya penyakit itu, sampai jaka kaya kesalahan, jaka aib itu sekecil-kecilnya tuh melihat. Jadi tahu benar, ini kada bujur lagi, ini kada bersih lagi, ini ada nafsu masuk lagi. Itu hanya kawa bujur ketika ada quwwatul ilmi. Kada kawa quwwatul ilmi itu kecuali memenuhi syarat-syarat. Nang lantana lal ilma illa bisittatin itu kada kawa kada, itu mesti zakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulghatun wa irsyadu ustazin wa tulu zamanin, hanya rakawa ada quwwatul ilmi. Namun nang kada memenuhi syarat-syarat itu kada kawa. Jadi itu sudah standar karena seseorang itu kawa quwwatul ilmi itu dengan 6 syarat. Sebagaimana disebutkan oleh Imam Syafi'i di dalam satu riwayat, itu adalah berasal dari perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, akhi lan tanalal ilma illa bisittatin. Cerdas. Itu dulu tuh modal orang alim itu pertama harus cerdas. Kemudian yang kedua hirsun. Hirsun itu adalah semangat. Semangat itu memang ada minat nang kuat, ada keinginannya, ada orangnya pintar tapi minatnya hendak jadi pengusaha, ada minatnya hendak jadi penguasa, ada minatnya hendak jadi bisnismen. Kada kawa. Jadi pertama memang cerdas, dan yang kedua harus ada minat untuk jadi ulama. Kemudian yang ketiga harus berisian sifat rajin garis miring cangkal.
Ada juga orangnya hendak tapi pangulir kada kawa membuangi. Katujuh napa bila sudah belajar kulir, bila inya beraramian cangkal. Da kawa ya udah harus rajin pulang. Kemudian nang ketiga bulghah atau wadirhamun, di dalam satu riwayat itu harus ada ongkos. Jadi kadang-kadang orangnya semangatnya ada cangkal, cuma kebetulan ongkosnya kada ada. Kuitannya kada mampu maongkose, maka banyak ongkosnya sakulah untuk sakulah nang berkualitas. Kemudian harus ada guru-guru nang berkualitas juga pulang. Jadi orangnya pintar, duitnya ada, cuma di sakulahannya itu sarabata-batas, guru-gurunya terbatas saja juga pulang. Jadi kada kawa ma'alim makan, kada mungkin seseorang jadi dokter kecuali gurunya pun dokter juga. Kada kawa orang hendak S3 kecuali gurunya bubuhan S3 juga kayak itu. Jadi harus ada kiprahnya para ulama-ulama besar untuk menghasilkan ulama besar. Kemudian nang keenam terakhir tulu zaman, waktunya memang harus lawas. Kada kawa orang kada sabaran hendak ini ilmu kada kawa instan. Kada kawa menuntut ilmu kuliah hendak lakas cari jalan pintas, cari inti sarinya aja jaya nang sasat jadinya jadi ilmu sabuko, hilang syariat jadi zindik. Itu karena hendak dapat makrifat tapi langsung jalan pintas. Kada kawa. Wa qala Muawiyah, jadi masih lagi perkataan Sayyidina Muawiyah lah, li Amrin ibnil Ahtam. Sidin betakun lawan seorang ulama berarti inilah. Padahal tang Sidin betakunnya alim juga. Ayyur rijali asja'u, laki-laki mana, siapa laki-laki atau laki-laki yang mana yang paling pemberani. Nah, ini sabujurannya adalah rahasianya nih di sini nih di dalam kalimat ini nah. Syaja'ah, pemberani itu kembali kepada kuwatul ghadab nih yang sedang dibicarakan. Nah. Kesempurnaan orang yang paling sempurna menguasai kuwatul ghadab itu kayak apa? Nah, itu maksudnya bahwa sudah bujur. Nah, qala man radda jahluhu bihilmihi. Orang yang mampu sudah menolak kejahilannya dengan hilmnya. Artinya kada pernah berbuat jahil lawan orang lain, bahkan ketika orang berbuat jahil lawan inya kada melawan. Nah, kayak itu maksudnya beda inya kawa kayak itu sudah kada mau kita macam-macam lawan orang, jahat lawan orang, kada mau nang kita perbuat lawan orang tuh berbuat baik. Jadi jangan salah paham. Bila inya sedikit carik lawan orang, sedikit tampar tampiling lawan orang, itu kah nang pemberani? Kada. Itu malah orang nang paling lemah. Kenapa maka paling lemah? Karena inya sendiri kada mampu mengalahkan rasa godopnya sendiri. Inya sudah kalah terhadap dirinya sendiri. Walau inya misal membunuh sudah 99 manusia. Aku kada takutan nya lawan siapa aja. Belano aku bunuh itu hebat benarkah? Kada. Laisa syadidu bisur'atah. Sudah dipadahkan oleh Nabi. Bukan itu ujar Nabi orang yang berani. Walakin nasyadid man yamliku nafsahu indal ghadab. Itu nang perlu kita kalahkan tuh diri kita sendiri. Nang perlu kita kuasai itu rasa marah kita sendiri, emosi nang ada di hati kita sendiri. Itu nang hebat. Walau kita kalah terus lawan orang lain, kita apa aja kalah, belajuan buka kalah, main panco kalah, dan seterusnya ada apa-apa. Nang penting kalahkan diri sendiri. Kalahkan, kuasai sifat marah yang ada di dalam diri. Dan sehingga kita terasa di rumah tangga kita kada panyarikan lawan anak bini, beisian jadi guru kada panyarikan lawan murid, jadi pimpinan kada panyarikan lawan bawahan kita, walau banyak nang salah tada. Dan bahkan sampai ketika orang ada macam-macam lawan kita tahan kada melawan nih, kita kawa memaafkan. Dan bahkan sampai kepada tingkatan kawa berbuat baik dengan orang-orang nang jahat lawan kita, tuh nang hebat. Jadi ayyur rijali asja'u qala man radda jahlahu bihilmihi. Nah, lalu nang kedua qala ayyur rijali askha. Nah, sakha itu tadi, pamurah itu tadi, itu adalah puncak daripada ifah. Ifah itu tadi kemampuan menguasai syahwat. Jadi kan ifah itu menjaga diri daripada nang haram, menjaga daripada menurutakan nafsu. Nafsu kita itu
Kalau harta itu malah kada mau cukup tadi hendak tambah-tambah. Ada ini kada kayak apa supaya kau diberiakan sebanyak-banyaknya. Nang hakikatnya itulah nang kita tabung ke akhirat. Bersabar supaya bersenang-senang kemudian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ambil sedikit daripada harta nang ada untuk kita pakai seminimal mungkin, kirim sebanyak-banyaknya ke akhirat. Itu orang nang pintar, itu orang nang mampu mengendalikan nafsunya. Amun nang haram dijauhi, nang subhat dijauhi. Ya tadi nang halal pun 9, amun orang bahari itu sampai 9/10 dikirim ke akhirat. Satu aja nang dipakai, sesederhana mungkin hidup. Qala ayyur rijali asqa, qala man badzala dunyahu li salahi dini. Orang nang mengerahkan, mengeluarkan dunianya untuk kebaikan agamanya. Kada apa-apa kita korbankan dunia kita supaya agama kita semakin baik. Jadi kesimpulannya apa? Rajaki nang ada, harta nang ada pakai. Anggasan kebaikan agama kita. Anggasan supaya kita agama kita semakin sempurna, baik di dalam rangka menuntut ilmu, dalam rangka kita beribadah, dalam rangka menyiapkan amal jariah. Habis itulah tadi perkataan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an. Wa qala Anas ibnu Malikin. Nah, ini Sayyidina Anas, ini masih lagi sahabat Nabi inilah. Berkata Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, fi qaulihi ta'ala, pada firman Allah Ta'ala, artinya Sidin ini mentafsirkan, menjelaskan tafsir ayat nang berbunyi fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim ila qaulihi azim. Nah, inilah kadang-kadang. Jadi itu ayatnya idfa billati hiya ahsan. Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Nah, ini puncak tadi adalah kisah orang jahat. Jauh kita membalas lawan kejahatan, kadang kita malah balas kebaikan. Kadang marah, memaafkan, bahkan kita baiki. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqqaha illa alladzina sabaru wa ma yulaqqaha illa dzu hazzin azim. Nah, sampai situ atau sampai azim. Balaslah kejahatan dengan kebaikan, maka tiba-tiba orang yang antara engkau dan antaranya permusuhan, maka seakan-akan adalah kekasih yang sangat dekat. Tidak bisa mendapatkan itu wa may yulaqaha illal ladzina sabaru, kecuali orang-orang yang sabar. Tidak bisa melaksanakan itu kecuali orang-orang yang mempunyai keuntungan yang besar. Nah, apa maksudnya itu? Nah, ujar Sayyidina Anas ini tafsirnya, orang itu nang dimaksud di dalam Al-Qur'an surah Fussilat itu tadi. Fussilat kah surah An-Nur kah? Huwar rajulu yashtumuhu akhuhu. Itu adalah seorang laki-laki yang dicaci maki oleh saudaranya. Nah, jadi ini salah satu orang jahil tadi tuh, mencaci maki, menyambati, bemamai apa-apakah disariki orang. Fayaqulu, disambatinya, dihinaakannya. Nah, lalu sesudahnya puas tadi tuh, jadi pertama didangarakan dahulu sampainya tuntung bepandir nih, bemamai apa-apakah, berdiam aja. Imbas sudah tuntung, fayaqulu, maka hanyar menjawabnya. Nah, jawabannya kayak ini, in kunta kadziban, apabila engkau dusta. Dusta itu bisa diartikan dasar dusta bujur, tetapi bisa diartikan tak salah. Ikam nih menyambati aku macam-macam, bila inya bujuran kayak itu aku. Nah, itu atau bilanya ikam nih kada bujur sebujurnya aku kada kayak itu. Nah, faghfarallahu laka, mudah-mudahan Allah mengampuni engkau. Nah, karena ikam salah tadi ikam menyambati aku mahina macam-macam pada aku kada kayak itu. Seandainya aku kada kayak itu, maka mudah-mudahan Allah mengampuni ikam. Wa in kunta shadiqan, apabila kamu benar. Dasar pas nak ikam sambati tadi, faghfarallahu li, mudah-mudahan Allah mengampuni aku. Jadi permasalahannya kada perlu dibalas, karena ini kan berarti ada nang salah.
tadinya menyambati aku salah, ya seandainya bujur salah mudahan Allah mengampuni, tetapi seandainya aku bujur berarti ikam nang salah menyambati macam-macam, mudahan ikam diampuni. Jadi kada perlu dibalalawanan tuh, kada ada alasan untuk balalawanan. Kayak itu. Tapi ini berat tadi nih, wa ma yulaqah illal ladzina sabaru, kada kawa menggawi nangka ini kecuali orang nang sabar. Wa ma yulaqah illa dzu hazzin azim, kecuali orang nang cagar dapat bahagian nang besar kayaknya di surga, maksudnya tinggi benar derajatnya orang nang kawa kayak itu di surga. Pahalanya ganal benar. Wa qala ba'duhum, berkata sebahagian mereka, syatamtu fulanan min ahlil Basrah. Nah ini karena nang kada baik jadi kada disebutkan ngarannya, punya ada adalah orang. Nah mengaku sidin seorang nang mengaku, ujar sidin pernah aku mencaci maki seseorang min ahlil Basrah, daripada penduduk kota Basrah. Apakah kisahnya tuh? Walhasil sidin sarik, lalu sidin bamamai-mamai ini zaman jahilnya sidin tadi tah. Lalu akibatnya apa nah? Fahaluma alayya, tetapi malah orang itu kada malawani, inya berbuat hilim tadi atasku, inya malah manah, inya kada sarik, inya senyum-senyum aja, inya memaafkan lawan aku, bahkan boleh jadi inya berbuat baik. Fasta'badani biha zamanan, maka menjadikan dia budak akan daku dengan sebab itu zamanan, beberapa waktu yang lama. Nah di sini fasta'badani ini boleh jadi ini apa ngarannya majas benar saja tah, boleh jadi, tetapi boleh jadi hakikat. Arti boleh majas itu modelnya itu kiasan benar aja, boleh jadi kiasan benar aja, artinya seakan-akan aku jadi budaknya, beluan aja aku jadi hina, jadi rendah, orang itu jadi mulia. Gara-gara aku tadi dengan kasar orangnya kada melawan, jadi malah orang memandang aku nang hina, sidin nang mulia, itu seakan-akan perbudak. Tetapi boleh jadi kenyataan pernah kejadian gitu tuh, nang asalnya mencaci maki pada satu saat seorang jadi budak entah kenapa, malah nang seorang caci maki tadi sekarang jadi majikan. Kayak itu. Atau bisa aja juga dalam bentuk nang lain, sekalinya pada satu waktu malah ini jadi atasan kita, ini nang menyuruh kita jadi bawahannya. Walhasil kayak itulah tadi itulah di dunia ini bisa aja Allah tadi menampakkan nang kita hina-hina akan, kita caci maki sekarang derajatnya lebih tinggi daripada kita. Sekarang kita nang hormat lawan orang itu. Jadi tinggal supannya aja lagi itu, kayak ini kah bahari orang nang aku hina sekarang, aku nang hina, orang ini nang jadi mulia. Itu di dunia aja sudah kayak itu, apalagi di akhirat jauh karena perbedaannya lebih besar. Berapa banyak orang yang dihina akan, ditatawa akan, dicaci maki, dibuli istilahnya, karena di akhiratnya lebih tinggi. Nang membuli tadi, nang mahina, nang mahujat dan sebagainya, paling kuriak-kuriak minta syafaat lawan orang-orang nang dizaliminya. Jadi hati-hati gitu tadi, hati-hati nang paling bagus tadi hilm, sudah kita jangan pernah mencaci maki orang, jangan pernah membuli orang, jangan pernah menzalim orang. Tetapi kebalikannya, bila kita dimacam-macami orang tadi, kita jangan marah, jangan melawan. Ma zadallahu abdan bi'afwin illa izzan, sudah ada terdahulu telah. Ma zadallahu abdan bi'afwin illa izzan, tiada menambah-nambah Allah terhadap seorang hamba itu dengan senang memaafkan orang-orang yang salah lawannya kecuali kemuliaan. Bahkan bisa kita ambil kesimpulan di situ tulis seorang nang mulia, bujur-bujur mulia, mulianya asli dasar di sisi Allah mulia, nampak pulang di sisi manusia kemuliaannya. Itu adalah orang-orang yang sering dizalimi orang, sering dijahati orang, sering dibuli orang, sering dihina orang, tetapi nya kada pernah melawan, nya selalu memaafkan. Itu rahasianya orang-orang yang ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Muawiyah radhiyallahu an, kembali kepada Sayyidina Muawiyah pulang nih lah. Wa qala Muawiyah li Arabata ibni Ausin, berkata Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an kepada seseorang nang bangaran Arabah bin Aus. Nah ujar sidin, bima sutta qaumaka ya Arabatu, dengan apa engkau memimpin
akan kaum engkau wahai Arobah. Jadi Arobah ini berarti adalah ya kepala suku lah, daripada satu kaum, daripada satu suku di Arab. Lalu ini dipilih oleh kaumnya untuk jadi pemimpin, jadi kepala suku. Jadi bisa kayak itu itulah ada satu suku nang besar kayaknya mati pemimpinnya, lalu masyarakatnya sepakat untuk memilih si fulan sebagai pengganti jadi pemimpin kita. Jadi ada nang kayak itu, ada juga nang langsung anaknya langsung mengganti, ada juga, tapi ada juga nang demokratis. Jadi ini boleh jadi tadi nang termasuk nang demokratis tadi tuh kalinya kada keturunan pemimpin, tapi pada satu waktu inya dipilih orang ketika pemimpinnya mati. Arobah ini tadi nih, lalu betakon Sayyidina Muawiyah nih, atas dasar apa ikam dipilih orang jadi pemimpin. Nah ini jawabnya, qala ya Amirul Mukminin. Nah ini panggilan kepada khalifah, wahai Amirul Mukminin, kuntu ahlumu an jahilihim. Ini rahasianya. Nomor satu, aku tidak marah terhadap orang-orang yang berlaku jahil daripada mereka. Mulai lagi belum jadi pemimpin, sudah kada mau melawan, disambati orang apa-apa, dijahati orang tadi memaafkan aja. Ini tanda model lah jaka kayak kita melihatlah kakanakan halus nih, kayaknya kita melihat kakanakan halus saja nih lah nang beisian anak atau beisian cucu nih lah tahu benar tah. Kayaknya ada anak-anak kita nang masih belum bakal lagi nang umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, tolahnya dasar belum bakal sama sekali lagi. Lalu kayaknya ada nang kakak nang sudah umur 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun ya kalau lah. Nah di sini aja nih, ini kada bakal, nang ini bakal kayak itu aja tah. Jadi kelakuannya tuh kita akan melihat. Nang ini kena lagi bermainan, nang kakak datang nang ading dirabutinya. Yang kalau lah nyenyak ada bakal, nang kakak bakal lah sudah bercarian mainan lain pulang, kena dirabutinya pulang. Jadi amunnya sampai kadang-kadang nang kakak ini mau sarik, itu malah kita pada ai biar aja nakai, biar aja kakak ai nya ading kada bakal lagi kan gitu. Di dalam kehidupan bermasyarakat tuh sebetulnya model kayak itu juga. Ketika belalawanan itu seakan-akan sama lagi nang umurnya sama 3 tahun sama 4 tahun, ya nang berabut betangisan kedua-duanya. Amunnya nang saya kong sudah umur 15 tahun, umur 17 tahun, itu malahnya mencarian diambil sabuting dijurungi 2, diambil 2 dijurungi 3, ini sudah bakal. Di masyarakat tuh model kakak itu juga pilihnya saling berlawanan, nang ini nang ini lawan, nang ini iya tadi kurang lebih aja berarti tah. Jadi orang nang bujur itu nang ini jahil, nang ini kada melawan, nang ini memaafkan. Jadi nomor satu tadi, kuntu ahlumu an jahilihim. Aku berbuat halim, aku kada pernah marah terhadap orang nang berlaku jahil kepada aku, nang macam-macam nang kada baik. Kemudian nang kedua, wa u'ti sa'ilahum. Setiap ada orang meminta dikabulakan semampu-mampu sakakawawa, walau jaka paribasanya tuh sudah dimuntung tuh ya tuh dikeluarkan dijurong asal orang minta aja. Nah cuman nang kakak ini berat nih lah, apalagi kena ada provokator ikam jam sekali dibarinya kena mabok, kamu sekali dimaafkannya kena makinnya 2 kali, sudah biar aja. Memang kayak itulah sifat-sifat para pemimpin tuh kayak itu. Sekali dimaafkan, 2 kali dimaafkan, kada ada istilah baampihan tuh, kada ada kayak itu aja nang meminta, kada ada, tinggal bisa-bisa hal lagi. Yakin-yakin aja nang diambilnya kada napa, nang diambilnya rajakinya juga kayak itu aja tuh. Nang penting bilanya kebetulan ada di tangan kita, lalu ada nang datang, berarti sama dengan Allah memang sedang menitip rajaki orang itu di tangan kita. Jadi amunnya kita kada memberi itu dasar karena di tangan kita, dasar kadada. Jadi kadang-kadang kayak itu ada orang datang lalu hendak meminta napa, tapi kita pikirkan dasar kadada sama sekali, lalu bapak dahai minta maaf, boleh enggak itu kada apa-apa. Itu ujian daripada Allah Ta'ala juga, bahwa kadang-kadang ada dititip Allah perlu kita jurung, tetapi ada juga kadang-kadang Allah kada menitip. Itu sebagai peringatan benar aja. Di situ nang ujar Allah, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatbu'aha adza. Jadi artinya bapak dahai minta maaf, ulun kada kawah lagi memberi
dari permintaan pian, silahkan pian ke lain, mudahan kena pada waktu nang lain ada, insyaallah bilanya di waktu nang lain ada langsung ulun jurong, langsung ulun tunaikan apa permintaan pian. Ini mah amalkan ayat Al-Qur'an, wa amma sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang minta-minta jangan engkau hardik. Nah kayak itu, jangan disarike. Nya ada dibari, amunnya kadada tadi sudah minta maaf. Dua sudah tadi telah orang nang jahil kada dilawani. Orang nang meminta-minta, napa? Orang nang meminta-minta dibari. Kemudian ada lagi nang ketiga, wa as'a fi hawaijihim. Dan aku selalu berusaha pada menunaikan hajat-hajat mereka. Nah, apa artinya ini? Artinya setiap orang ada keperluan kita tolongi semampu-mampu kita. Setiap ada orang hajat kita nang menolongi. Dan kita mendangani, kita bantu. Napa nang kawa? Ada orang perlu berurusan sini aku mau urusakan. Itu atau sini aku membawa kita perlu ke situ. Dibawa ke kantor pembakal, dibawa ke kantor camat. Pokoknya didangani lah, dibantu. Nah itulah kelakuan pemimpin sebujurannya kayak itu tadi itu, itulah kelakuan orang-orang besar. Sehingga orang-orang yang beisian tiga sifat ini tadi pantas jadi pemimpin. Nah ini jadi nih orang-orang nah hendak jadi pemimpin nah juga supaya tahu nang kayak ini amunnya nang bilanya ada orang macam-macam sarik, orang meminta sarik juga kada hakon bari. Bilanya ada orang minta tolongnya urus sendiri, itu bukan urusan kok. Kada usah jadi pemimpin, itu ngarannya orang egois. Orang cuma mau urusakan dirinya sendiri aja, orang hendak mau urus dirinya kada kawa mau urus masyarakat. Orang-orang lah nang kaya ini tadi nah, orang-orang nang mau urusi masyarakat nih bujur-bujur, walau ibadahnya kan tapi banyak kaya orang karenanya terlalu sibuk mau urusi hajat manusia nih, cuma nang wajib-wajib tetap dilaksanakan, lalu cuma kada sebanyak orang ahli ibadah. Itu dianggap oleh Allah dihitung seharinya aja melayani masyarakat itu sama lawan ibadah orang nang beribadah 60 tahun. Ada riwayatnya itu, yaumun min imamin adilin itu afdalu min ibadati sittina sanah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Faman fa'ala fi'li, nah ini sambungan sidin tadi, ujar sidin maka barang siapa memperbuat seperti nang aku perbuat fahuwa misli, maka sama kedudukannya lawan aku, sama derajatnya lawan aku. Tetapi waman jawazani fahuwa afdalu minni, tetapi kalau ada orang nang kawal lebih daripada aku, maka orang itu pun lebih afdal daripada aku. Jangannya seorang memberi cuma sekian, tapi ada bila datang ke malah lebih daripada keperluan orang. Nah itu lebih tinggi derajatnya. Waman qassara anni fa ana khairun minhu, tetapi barang siapa kurang daripada aku, maka aku tak baik padanya. Cuma kesimpulannya tiga macam inilah yang menyebabkan orang-orang jadi pemimpin, orang-orang dipilih menjadi pemimpin. Wasabba rajulun Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, mencaci maki oleh seseorang laki-laki. Kada disebutkan ngarannya karena memang kada baik, kada perlu kita tahu. Siapa nang dicaci makinya? Sahabat mulia Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Jadinya manusia ini kayak itu panglasa mulia-mulia manusia, ada aja orang jahil nang menyambati macam-macam. Jadi pian kada perlu bingung. Kalau ada mendengar ulama dihujat orang, masing-masing netizen mengomen nang kada baik, sudah mulai bahari sudah kayak itu. Cuma lihati kelakuan sidin, melawanna kadakah? Ternyata sidin berdiam aja, sidin kada melawan. Nah itu tanda. Jadi karena kita tahu siapa nang mulia, siapa nang hina. Nang boleh jadi orang nang mencaci maki sidin jaka kaya derajatnya tuh di sisi Allah sahujung kukunya aja kada. Tetapi kayaknya dengan hebatnya, dengan beraninya, rasa hebat benar kawa menyambati kakurang atur kad pantas sahabat Nabi kayak ini, kalau warga Nabi kayak ini, saurang napa? Sabba rajulun Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, mencaci maki oleh seseorang laki-laki akan sahabat Nabi nang mulia Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Falamma faragha,
Artinya sidin badiam aja sampainya tuntung, sampainya puas. Jangan disesahuti dangarakan aja. Biar aja nang kade nyaman tadi tuntung akan supaya puasnya dilawani makinnya emosi. Biar akan jadi model kayak api lagi berkobar, itu biarkan dulu sampai habis kayu bakarnya, karena pajah aja seorangnya. Amunnya kita melawan sama lawan kita menambahi kayu bakar, atau kita malah siram bensin, makin beberau. Jadi biarkan aja, jangan ditiup-tiup, jangan ditambahi kayunya, jangan disirami bensin, lihat akan aja sampai padam sendirinya. Nah, falamma faraga, maka ketika sudah selesai nang mencaci maki tadi dan mahadang supaya dijawab, bilanya dijawab tadi sama lawan disurungi kayu bakar, makinnya kayaknya pulang. Nah, cuma ternyata sidin kada malawani, kada membalasi, malah perkataan sidin kayak ini, qala ya Ikrimato. Nah, Ikrimah ini adalah ngaran pembantu sidin. Ya kalau lah kada nang Ikrimah bin Abu Jahal atau kada itu sahabat juga. Ada ini nang pembantu sidin. Hal lirrajuli hajatun fanaqdiyaha. Kayak ini aja jawaban sidin ini nang ngaran idfa billati ahsan dadata. Ujar sidin, wahai Ikrimah, lawan pembantu sidin ini lalakian pulang lah. Hal lirrajul, adakah bagi laki-laki itu hajatun, keperluan, fanaqdiyaha, maka kita tunaikan apapun keperluannya. Antakuni pang orang itu napa nang kurang, napa garang nang inya kadada nang inya parlo, takune bila inya ada tolongi, inya kada baduit bari duit, inya kada babares bari bares, inya kekurangan napa lagi kita tolongi sama mampu kita. Jadi memang kayak itu juga telah pulanglah orang-orang nang biasanya macam-macam lawan kita. Orang-orang nang biasanya macam-macam lawan kita, itu salah satunya penyebabnya karena memang belum pernah kita bantu lagi. Jadi amannya sudah rajin kita bantu, insya Allah ampih orang itu macam-macam lawan kita. Jadi itu tadi napa sayatika wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi, ada itu. Satu bedilakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi. Nang akan datang berkabar macam-macam ini adalah orang lam tu'ti lahu zat, itu lam tuzawwidi itu nang orang nang kada biasa kita bari lagi punya sudah rancak dibari insyaallah nyampe jam nyambati macam-macam. Jadi kayak itu juga tadi orang nih pinarajin bener menyambati kita. Ada kesempatan ayo dikirimin apakah kena dijurungin apa diberi hadiah juga. Jadi insyaallah kena ampeh supan seorangnya. Nah kayak itulah juga orang ini tadi nah. Fanakasar rajulu ra'sahu, maka menundukkanlah oleh laki-laki itu akan kepalanya, wastahya, dan ia langsung supan. Kayak itu tadi dilawani kada malah ditakoni pian parlo apa, pian ada jah berduit, pian sudah makan kah, pian belum kah, ayo makan dulu. Ayo kita dudukan di sini dulu minuman, ayo disurungi kopi, disurungi wadai, itu kayaknya buliknya sanggup pulang amplop, insyaallah ampih itu macam-macam. Kayak itu tadi itu ini arti idfa billati ya ahsan. Apa habis jadi kada perlu dilawani sebenarnya aja kada banyak juga modalnya tadi tuh daripada dilawani panjang apalagi sampai bakalahian saya kong tak ke rumah sakit, saya kong tak ke penjara panjang bener. Menang tadi bayo kopi secangkir atau teh secangkir wadai 2-3 buting yang kalau lah amploknya seli 50.000 misalnya atau ya saya itu aja kita habis damayam dunia sudah tahan kayak itu tak lawan orang-orang nang kakak ini jangan dilawani. Wa qala rajulun li Umar ibni Abdul Aziz, wallahu alam. Jadi karena sambungannya di situ pulanglah berkata seorang laki-laki bagi Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita kaina mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang ada ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan
Ampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal baik dan ibadah-ibadahnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin sallallahu ila hadratin nabi wa alihi kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من احوال الى النار نسالك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا الى حبك اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزب بركات علومهم منا اللهم انا نسالك الاخلاص في طلب العلم وفي نشره بجميع الطاعات اللهم بحق الفاتحه وسر الفاتحه كرامه الفاتحه فرج لم يكشف الغم يا من العباد يغفر ويرحم اللهم ارفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشبه المختلفة والشديد والمحن والظهر منهم وبطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصا ولمسلم وجدت مع الله برحمتك ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.